seiclo a seiclo yn gloi, a'n nghoesau'n troi ac yn troi. Heb symud o'r fan, nid nôl nac ymlan, rwy'n seiclo a seiclo fel y boi. Saith, wyth, 90! O, dyna ddigon. Dwi 'di cael hen ddigon ar hyn, Huwcyn. Wyt ti'n gwybod, mae'n gas gen i wneud ymarfer corff fel 'na. Wel, mae o mor anniddorol yn dydi, ti'n gwybod. Alla i'm gweld dim byd yn gorwedd ar 'y nghefn yn fan'na, alla i? Beth? Beth am i mi wneud yr un ymarfer, ie, ar y beic ymarfer? Wel, ie. O leia alla i weld rhywbeth yn ista fyny fan'na yn galla? Helo yna! Wel, 'da ni wrthi'n ymarfer heddiw achos 'da ni'n dau eisiau bod yn ffit ac yn iach a ma' nhw'n deud fod seiclo'n dda iawn i chi. Rŵan, dwi 'di bod yn seiclo 'nghoese yn yr awyr a rŵan dwi am gael tro ar y beic ymarfer 'ma. Ffwrdd â ni te! Iawn? Rwy'n seiclo a seiclo yn gloi, a nghoesau'n troi ac yn troi. Heb symud o'r fan, nid nôl nac ymlan, rwy'n seiclo a seiclo fel y boi. Wel, rhywcyn bach, dydy hynna fawr gwell, ydi o? Wel, 'da ni'm yn synnu dyn 'ma na. Wel, fedra i'm gweld dim byd ond yr un hen bethe yng nghwmpas i. Gwranda, Huwcyn. Beth am i ni'n dau fynd i weld os allwn ni fenthyg beiciau go iawn? Wel, dwi'n siŵr fod gan Dwynwen y Ddraig feiciau yn y gwesty ar gyfer yr ymwelwyr. Ie? Beth am fynd i ofyn i Dwynwen y Ddraig am feiciau te? Aha. Dyma fi wedi cyrraedd pentre o'r diwedd. Tybed ble rydw i? Huh? Mi ofynna i'r Bwni Binc 'ma fan hyn. Ma ton traw, Bwni Binc! Esgusodwch fi, ond yy, ellwch chi ddweud wrtha i ble rydw i? Ah, mae'r Bwni Binc yn dweud ma enw'r pentre yma yw Falabalam. Hmm, enw rhyfedd iawn. Does dim enw felly ar bentre yn Llydaw, lle rydw i'n byw. Ond, mae'r pentre yn edrych yn un braf iawn. A dwi'n siwr fod y bobl yn gyfeillgar. Gobeithio fod ganddyn nhw digon o arian, achos rydw i wedi dod yma i werthu winwns. Pardon, Bwni Binc? O, rydych chi yn hoffi nionod? Nionod? Am be rydych chi'n sôn? Beth yw nionod? Falle mai beret yw e? Neu moustache? Pardon, Bwni Binc? Oho! Nionod yw winwns! Wel, rwy'n falch iawn bod chi'n hoffi winwns, achos Shoni Winwns yw'n enw i! Hoffech chi brynu winwns, Bwni Binc? O, ddim nawr. O'r gore te. Yym, dwi'n meddwl yr a i o gwmpas y pentre i werthu winwns o ddrws i ddrws. O, Bwni Binc, rydych chi am ddod gyda mi? Croeso, tad. Dewch chi gyda mi nawr te. Ac mi â mi i werthu winwns Llydaw. O Llydaw y dof i ar feic draw i Gymru i werthu fy winwns, ie'r winwns i bawb. Mae gen i sawl rhaff 'ma, rhai bach a rhai mawr 'ma. Ie, winwns, o winwns, y winwns i bawb. Wel, dyma ni 'di cyrraedd Huwcyn. Ma' 'na ddigon o ddewis yma, yn does? Hei, ma' ti feic crand, ynde? Ie, drycha ar holl wifre 'ma. Wt ti'n gwybod, ma' beic rasio 'di hwn. Ie, a ti'mo, mae o'n gallu mynd yn gyflym iawn iawn. I ddeud y gwir, dwi'n meddwl fod o rhy bach. But the British and Irish governments have denied claims the. O, Huwcyn, drych ar y beic bach yma. Wel, ma' 'na un. Dyma ti feic da i ti, ynde? Be, Huwcyn? O, ti 'di dotio at y beic 'ma draw fan hyn, y beic dwy olwyn. Pam te? O, am dy fod ti'n gallu neud triciau ar feic fatha hwn. Wel, gwranda, stedd arno fo'n gynta i weld os neith o'r tro i ti. Wyt ti'n gyffyrddus? Wel, dangos i fi rŵan te, Huwcyn, pa driciau alli di neud. Be? Mynd i fyny? Fyny ar yr olwyn gefn? Wel, fyny... O! Huwcyn, da iawn! Rhywbeth arall? O, fyny ar yr olwyn flaen wan. Na ti, hei, gwych, Huwcyn. A beth? Yn ôl i'r olwyn gefn, hei! Da iawn, Huwcyn. Ond ti'n gwybod, mae 'na un broblem fach, yn does? Wel, oes 'na'm lle i fi ar y beic yma hefyd, yn nagoes? Nagoes. Bydd rhaid i ni wneud y tro ag un beic, wsti. Tyd, gawn ni weld os wneith y beic arall yma'r tro i ni, ie? Hmm. Mae Huwcyn yn meddwl ma dyma'r beic i ni, y'ch chi. Wel, mae 'na fasged ar y cefn, elli di iste'n ddiogel yn honna yn gelli, Huwcyn. A drycha. Wel, mae 'na gorn arbennig iawn ar hwn, yn does? Oes. Wel, gad ni weld, Huwcyn, os ydi popeth yn gweithio'n iawn, ie? Y brêcs yn gynta, dwi'n meddwl, ynde? Rŵan ta, ydi'r brêcs 'ma yn ddiogel? O, ydyn, ydyn, mae'r brêcs yn iawn. Ie, iawn, rown ni'r dro ar y corn 'ma rŵan. Huwcyn, pa sŵn ydi hwn? Ie, 'na ti, sŵn car yr heddlu, ynde? A Huwcyn, pa sŵn ydi hwn? Sŵn arall, rŵan. Ie, 'na ti, sŵn ambiwlans. Wel, Huwcyn, gan dy roi di iste yn y fasged 'ma, dwi'n meddwl cawn ni ddipyn o hwyl isti ar y beic yma, hefo'r corn arbennig 'ma, ynde? Wan te, wyt ti'n gyffyrddus yn fan'na, Huwcyn, wyt? Wel, ffwrdd â ni te! Ma' ni'n mynd, Huwcyn! Wel, Bwni Binc, dwi'n meddwl bod ni 'di gwneud yn dda iawn y bore 'ma. Rydyn ni wedi gwerthu bump rhaff o winwns. Dwi'n meddwl y dylen ni cael hoe fach. Mi wna i adael y beic yn fan hyn. Gwti, Bwni Binc. Gei di ddod i eistedd i lawr yn fan hyn gyda mi. A gawn ni weld beth sydd yn y pecyn yma. Hei, drychwch! Brechdanau caws! Digon i Bwni Binc, a digon i minna hefyd. Ond wyddost ti be, Bwni Binc, yn Llydaw yn ystod y prynhawn, mi fyddwn ni'n cymeryd i'w hoe fach cyn bwyta. Wi'n meddwl mod i yn mynd i orffwys cyn gwerthu rhagor o winwns. Iawn? Da iawn. Beth yw'ch sŵn yna? Y heddlu! Falle bod lleidr wedi dwyn fy meic i? Na. Falle bod lleidr wedi dwyn fy winwns i? Na. Helo! O! Mae'n ddrwg iawn gyda ni os nathon ni'ch dychryn chi. O, popeth yn iawn, ond mae ganddoch chi gyrn rhyfedd iawn yn Falabalam. Does dim cyrn felly ganddo ni yn, yn Llydaw. Be yw cyn? Ww, ble mae Llydaw? Wel, gwranda, mae o'n bell iawn o Falabalam, wsti, yy, sut dothoch chi 'ma? Wel, fe ddois i yma ar fy meic, ond, yy, Mi oedd hi'n siwrne hir iawn, iawn. O, siŵr o fod. Hei. Be yw cyn gofyn iddo fo os oes gynno fo nionod? Pam? Achos fod pawb yn Llydaw yn bita nionod. A gore te. Sgynnoch chi nionod? Oes, mae gen i ddigonedd o nionod neu winwns. Dyma nhw fan hyn. A dyna yw'n enw i, Sioni Winons! O! O Lydaw y dof i, ar feic draw i Gymru, i werthu fy winwns, ie winwns i bawb. Mae gen i sawl rhaff 'ma, rhai mawr a rhai bach 'ma, ie winwns, o winwns, o winwns i bawb. Hoffech chi brynu winwns? Mae rhein yn flasus iawn, yn enwedig ar ôl eu coginio, eh? Na, dim diolch yn fawr. Dwi'm yn rhy hoff o nionod i'w bita felly, ynde. I ddeud y gwir, mae'n rhaid i Huwcyn a finne fynd. Da ni 'di benthyg y beic 'ma i wneud ychydig o ymarfer corff. O, dwi'n gwybod am ffyrdd gwell i wneud ymarfer corff. Hoffech chi wneud dawns o Lydaw? Ew, dawns o Lydaw? Glywes di hynna, Huwcyn? Wel, di'n ddawns anodd? Na! Y cyfan sy'n rhaid i chi wneud ydy nilyn i. O, gore te. O! Hei, mae hon yn ffordd dda o ymarfer, yn dydi? Ydy wir, ydy wir. Cyn i ti. Wel, hwyl fawr i chi Hwyl gyd. fawr. Maton traw. O, maton traw. Hei, mae hwn llawer gwell na seiclo, chi'n gwybod.